Tupige mfalme makofi makubwa. Je, unaweza ongeza makofi na vigelegele kwa utukufu wa Yesu? Fungua Biblia. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Chapitre 17. Sura yake ni ya 17. Tunaanza kuanzia mstari wake wa 8. 2 Rois chapitre 17 à partir du 8e verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Ils suivirent les coutumes des nations que l'Éternel avait chassées devant les enfants d'Israël et celles que les rois d'Israël avaient établies. Wakaziendea sheria za mataifa ambao Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli na sheria za wafalme wa Israeli walizozifanya. Les enfants d'Israël firent en secret contre l'Éternel leur Dieu des choses qui ne sont pas bien. Ils se bâtirent des hauts lieux dans toutes leurs villes, depuis les tours des gardes jusqu'aux villes fortes. Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao, wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa walinzi hata katika mji yenye boma. Ils se dressèrent des statues et des idoles sur toute colline élevée et sur tout arbre vert. Wakajisimamishia nguzo na maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Et là, ils brûlèrent des parfums sur tous les hauts lieux, comme les nations que l'Éternel avait chassées devant eux. Et ils firent des choses mauvaises par lesquelles ils irritèrent l'Éternel. S'il vous plaît. Tunaenda 17. Un roi. Wafalme wa kwanza 17. sura 17. 1 Roi 17. 8. Le 8e verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Alors la parole de l'Éternel lui fit adresser en ces mots. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Il se leva et il alla à Sarepta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je t'ai pris un peu d'eau dans un vase afin que je boive. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, nilete na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Et elle alla en chercher. Et il l'appela de nouveau et dit, apporte-moi, je t'ai pris un morceau de pain dans ta main. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, nilete na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Et elle répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse 2 morceaux de bois. Puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi moja ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaogota kuni 2 ili niingie nijipigie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Elle lui dit, ne crains point, rentre, fais comme tu as dit. Seulement, prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu me l'apporteras. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. La farine qui est dans les pots ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Elle alla et elle fit selon la parole d'Élie. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger, elle et sa famille aussi bien qu'Élie. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. La farine qui était dans les pots ne manqua point, et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Après ces choses, T'as combien à combien? 17 papa. Avancez. Après ces choses, les fils de la femme, maîtresse de la maison, devint malade. Et Okovanda Nzambe apambola yo. Unaweza ikaa, Mungu akubariki. Betela Yesu Kristo maboko makasi. Mupe Yesu Kristo makofi makubwa. Betela liloba Nzambe maboko makasi. Piga neno la Mungu makofi makubwa. Il est vivant. Il est ressuscité. Tozana sujet na biso sur la richesse. Tuko kwenye somo letu kuhusu utajiri, Combattre la pauvreté. kupiganisha umaskini, Briser la malédiction de la pauvreté. kuvunja laana ya umaskini. Parce que la pauvreté ne vient pas de Dieu. Maana umaskini haitoki kwa Mungu. Pauvreté alingaka yote yope kolinga yete. Umaskini haikupendake na weye usimupendake. Pauvreté loko mabe. Umaskini kitu kibaya sana, Esambu isaka biso. inatuaibishaka, Ebomaka. inauwaka. La pauvreté est plus dangereuse que même la maladie. Oh, batubazolve ça ba maladie dangereuse. Umaskini ni mubaya sana zaidi ya magonjwa yenye batu wanasemaka ni ya mubaya. Et semaine auto bandaki na likambo ebengami donner l'offrande. Na juma ili tulianza na kitu ambacho kinaitwa kutoa sadaka. Et nebisa kiyoboye. Nilikwambia hivi, Verbe aimer neno kupenda n'a pas de puissance. haina nguvu, Ezana nguya te. haina uwezo wowote Soki eza accompagné te na verbe donner. isiposindikizwa na neno kupana. Ezana déséquilibre ya makasi. Inakosa msimamo ya sana Si l'aimer n'est pas accompagné na donner. kama kupenda haisindikizwi na kupana. Car Dieu a aimé tant le monde. Mungu alivyopenda dunia, Cet amour est mis manifestaki na donner. ile upendo ilijidhihirisha mukupana. Oya lingaka apesaka. Mwenye anapendaka anapanaka. La puissance de l'amour Uwezo ama nguvu za upendo est mis manifestaka na kopesa. zinaonekanaka mukupana, Nzambe aza exemple. na Mungu ni mfano. Et bien aimé dans le Seigneur, Na mpendo katika Bwana, tolobaki na yo ete tulikwambia ya kwamba l'offrande sadaka est un acte volontaire. ni tendo la utashi, Volontaire. la utashi. L'offrande, Sadaka, Bible zolobake chacun donne. Biblia nasema kila mtu atowe, Mutu na mutu apesa. kila mtu atowe Comme il décide dans son cœur. kisha anaamua katika roho yake, Sans regret, bila majuto ni contrainte.
wala uchungu, car Dieu aime celui qui donne avec joie. maana Mungu anawapenda wale watoao kwa furaha. Bato bapesaka na motema ya kosepela. Benye banatoaka kwa moyo inayofuraha, Nzambe asepelaka na bango. Mungu anawafurahiaka. L'offrande c'est un acte d'adoration Sadaka ni tendo la maabudu motivé par notre reconnaissance. ambayo inasukumwa na utambuzi wetu. Si quelqu'un est reconnaissant Kama mtu anatambua na bienfait ya Nzambe na vie na ye, mema ya Mungu kwa maisha et yake, cette reconnaissance nous motive na ile utambuzi inatusukuma à donner à Dieu. tumpatie Mungu. Tolobaki l'offrande, Tulisema sadaka c'est un acte qui nous coûte. ni tendo ambayo ni ya gharama kubwa kwetu. Parce que soko tangi na Exode 25, 3 à 7. Maana ukisoma Kutoka 15:3-7 Okuti ba esclave unakutana watumwa bazo pesa offrande. bako natoa sadaka, Okuti ba réfugié unakutana wakimbizi, bato balekisi 400 ans na kati esclavagisme. watu ambao wamefanya miaka 400 muutumwa Et baza ba réfugié na ni wakimbizi sans terre. bila inchi, Mais Nzambe azosenga bango offrande. lakini Mungu iko na balomba sadaka, Et tango bazo pesa, na wakati ce banatoa ne sont pas des travailleurs, haiko ce ne wafanyakazi, sont pas des ministres, haiko mawaziri, ce ne sont pas des hommes d'affaires, haiko wafanya biashara, des réfugiés wakimbizi qui donnent les offrandes. ndio wanatoa sadaka. Cela veut dire que bazo pesa ozo coûter bango. Ni kusema wakati banatoa ni ya gharama kubwa kwao. Yango na 1 Corinthiens chapitre 21, 24 à 26. Ndio maana mwa Korinto wa kwanza 21:24 David azoboya kopesa Nzambe biloko ya pamba. Daudi anakatala kupatia Mungu vitu ya burebure. Alobi Nzambe alokoti ngai. Asa Mungu mana nilogota, Perishe na zalaki. mchunga kondoo kishi nilikuwa, Lelo na komi roi. leo nakuwa mfalme. Na kopesa biloko ya pamba te. Siwezi mpatia vya burebure, Na kopesa Nzambe nanga biloko zokute. ndampatia Mungu vitu vya samani Dieu kwangu. m'a donné l'argent. Nzambe apesa nga mbongo. Mungu alinipa pesa, Na kosomba. nitauza, Na kosomba terrain. nitauza kiwanja, Kosomba biloko ya sacrifice. nitauza vitu vya zabihu, Na kopesa biloko ya pamba te. sitampa vitu ya bure. Même si je suis roi. Hata kama niko mfalme, Naza na droit ya batu kopesa ngai. niko na haki ya watu Mais kunipatia, pona reconnaissance lakini kwa ajili ya utambuzi ya bisika Nzambe alokota ngai, ya kwenye Mungu alinilogota, je suis obligé ninaamuriwa na kote na ngai kwa ngambo yangu na pesa Nzambe biloko ya pamba te. nisimpatie Mungu vitu ya burebure. Cela veut dire eloko ezo motiver David, c'est la reconnaissance. Ni kusema kenye kinamsukuma Daudi ni utambuzi, Ce que tu as fait, kenye Mungu alifanya, bisika Nzambe alokota ye, kwa Mungu alimulogota, bitumba Nzambe abundela ye, vita Mungu alimpigania, esika Nzambe akomisa ye, kwa Mungu amemfikisha, yango moko ezo motiver ye au yenyewe inamsukuma de faire une bonne offrande. kufanya sadaka ya mzuri. Et tolobaki l'offrande Na tulisema sadaka est possible inawezekana, car Dieu maana Mungu apurvoiraka anajibiaka na bato bapesaka makabo. kwa watu ambao wanatoaka sadaka. Et bien aimé dans le Seigneur, Na mpendo katika Bwana, tomonisaki yo quelques mystères ya offrande. tulikuonyesha siri fulani fulani za sadaka. Yango tangu nyonso kozala na présence ya Nzambe, Ndio maana n'oubliez pas de faire une offrande. wakati tu utajikuta mbele za Mungu, usisabwake sadaka. Tant que Nzambe a visité yo, Kwa wakati Mungu anakutembelea, batu ya kala, watu wa zamani, Nzambe aza kobimela bango na bandoto, Mungu alikuwa anabatokea mundoto, aloti, analota, après kolota, kisha kulota atongi hotel, anajenga madhabahu, atie offrande. anatia sadaka Na ndoto, mundoto. Nzambe a parlé ye, Mungu anamwongelea, il fait une offrande. anatoa sadaka. Cela veut dire occasion nyonso oyo Nzambe akopesa yo ya kozala na présence na ye, ya kozala na présence ya Nzambe, kozanga te ko faire une offrande. Ni kusema fursa yote yenye Mungu atakupatia kukuwa mbele zake, usikose kutoa sadaka. Et tolobaki parmi les mystères et offrandes, Na tulisema miongoni mwa siri za parmi les sadaka, secrets de l'offrande, miongoni mwa siri za sadaka, l'offrande yaya sadaka mpendo ekofongola yo inaweza kufungua miso macho, omona wapi belie na yo ya sacrifice ezali. uone wapi kondoo wako wa zabihu iko. Tolobaki Abrahamu aleka, Tulisema Abrahamu alipitaka, amona belie te, hakuona kondoo amona pe buisson te, na hakuonaka kichaka, mais après ko obéir, lakini kisha kutii
Parce que pour Nzambe, Maana kwa Mungu l'intention c'est déjà un acte. nia tayari ni tendo. Tango a obéir, Wakati alitii, Nzambe alobi tala na sima. Mungu akaambia angalia nyuma. C'est sous-entend que Ni kusema il est passé par là. alipitaka pale, Il n'a pas vu le bélier hakuna kondoo, parce qu'il n'a pas encore donné l'offrande. maana alikuwa hayatoa sadaka. Mais quand il a fait le sacrifice, Ila alipotoa ce sadaka, qui était invisible kenye kilikuwa kionekane est comme qui visible. kikaonekana. Et quand ça la place sur les kakamikolonyos, Inaweza kuwa tu ile fasi unapita kila siku, des places mobali ya vina yo azali. jokwe Bwana wa maisha yako iko, Mais tant que na no sali quelque chose c'était pour Nzambe. lakini kwa wakati hauyamfanyia Mungu kitu, Ozole ka invisible. huko napita vya vionekane Lokole lima. kama kizimu, Bazo mona yote. abakuone. Mais tant que tu vas obéir, Lakini kwa wakati utatii na incite l'Éternel. kwa asema Bwana, Nzambe akoloba na okenda liboso te. Mungu atakwambia wende mbele, Akoloba tala na sima. atakwambia angalia Tout nyuma, juste à côté de toi. pembeni yako tu J'ai déposé un bélier. niliweka kondoo. Bélier aza nyama moko ya mukuse. Kondoo ni nyama moya mfupi, Bien aimé dans le Seigneur. pendo katika Bwana, Pour que bélier mi retrouve na montagne, kusudi kondoo ajikute juu ya mulima, na sommet, juu ya il y mulima a quelqu'un qui lui a déposé. kuko mtu mwalimuweka. Ba théologien balobi. Wanateolojia wanasema Parti wana mutu azalaka nano avandi te. ile fasi hakuna mtu mwalikuwa Mais alishaikala, bélier koma kiwa na ndenge nini? lakini ile kondoo ilifika pale aye, Nzambe de aki kotika ye. Mungu nje alikiaka iacha. E nazo sambela. Na niko naomba Nzambe na ngai. Mungu wangu Après matin oyo. kishi mahubiri A déposé le bélier moko quelque part. akuweke kondoo yako fasi Pour fulani, comprendre na yo bien te. auelewe yako mzuri. Nazo sambela. Niko naomba Kaka place olekaki na février. ile ile fasi ilipita mwezi wa pili, Kompo yo salaki simba kite. ile yenye ulifanya ikukamata, Après mes enseignements, kisha hii mafundisho, Nzambe ake ko déposer bélier Mungu wana. anaweka kondoo pale Et okosituka. na utashtuka, Na lekaki awa. si nilipita Mais na hapa, salaki lokoyo. si nilifanya Oui, kitu, au sala. ndio lifanya, Mais cette fois-ci, lakini mara hii eza lokola vente. haiko sawa mbele. Loba mene Nzambe atombola. Sema amina, Mungu akuinue. Mais tango aobeiraki, Lakini wakati alitii, miracle salemi. miujiza ikafanyika. Et bien aimé dans le Seigneur, Na mpendo katika Bwana, lobi de tokotaki na mama na makambo. jana njo tuliingilia mama wa maneno, Toloba kiboy. tulisema hivi, L'offrande sadaka a une force, ina nguvu, une puissance ina uwezo de la préservation ya ukingo contre un malheur à venir. kwa mabaya yajayo. De Bible lobi na Ecclésiaste. Njo Biblia inasema Mhubiri, Pesa batu sambu, patia batu 7, pesa batu mwambi. patia batu 8, Parce que yebite likambo nini kokomela yolo. maana hujui vitu gani vitakufikia kesho. En réalité, Kwa kweli l'homme azalaka ignora na makambo alobi na ye. mwanadamu anakuwa mpuuzi kwa mambo ya kesho yake. Toyebaka makambo alelo. Tunajuaka vya leo, Mais oyo kokomela biso lobi toyebi te. lakini vya vitatufikia kesho C'est hatuvijui. vrai que lobi eza na makambo ya bien. Ni kweli kesho kwa mambo mazuri, Nzambe abongisi makambo ya bien po na biso. Mungu ametayarisha vitu vizuri juu yetu, Comme nous avons toza na ba ennemis. lakini gisi tuko na maadui, Comme batu mabe bazali. jinsi batu mabaya bako, Bandoki nanu basila te. bachawi avayaisha, Satan aza na action. shetani ko mukazi, Yeba ete munguna pe azo prepare biloko mabe po na yo. jua kwamba adui iko natayarisha vitu vibaya juu yako, Mais l'offrande. lakini sadaka Yaya. pendo Eza na puissance. ina uwezo, Eza na pouvoir. ina nguvu Ya ko preserver yo. ya kukuepusha Contre un malheur à venir. na mabaya yajayo. Malheur moko bazo prepare po na mwana na yo. Mabaya mwa bako banatayarisha mtoto Malheur wako, moko bazo prepare po na mobali na yo. mabaya mwa bako banatayarisha bwana yako, Malheur moko bazo prepare po na yo moko. mabaya mwa banakutayarishia we peke. Tu peux faire quelque chose pour Dieu. Unaweza fanya kitu juu ya Mungu, Et comme eloko ana kile kitu spirituellement etelemi lokola bouclier kile kiroho inasimama kama ngao pour ko preserver yo ili kukuepusha contre malheur moko. dhidi ya mabaya moyo Oyo be enemi na yo bazo préparer comme la yo na décembre. yenye maadui zako anatayarisha kufikia mwezi wa Et 12, ton offrande na sadaka oyo yako pesi na Nzambe yenye unapatia Mungu na motema mobimba. na roho yote Oyo eza comme un acte yenye d'adoration. kosa tendo la Ton maabudu, offrande sadaka yako oyo eza motivé na yenye reconnaissance. nasukumwa na kutambua, Opesi yango kombo. unampatia jina. Bible lobi Biblia
Biblia inasema ekoki ko preserver yo. inaweza kukuepusha. Yango Ecclésiaste alobi. Ndio mhubiri anasema Donnez à 7. patia watu 7. Donnez à 8. Patia watu 8. Parce que tu ne sais pas Maana hujui quel malheur mabaya gani ekokomela yo lobi. itakufikia kesho. C'est sous-attaque. Ni kusema Oya kwamba pesaka. mwenye anapanaka L'offrande bundelaka ye. sadaka na mpiganiaka. L'offrande bundelaka ye. Sadaka na mpiganiaka Contre un malheur à venir. dhidi ya mabaya yajayo. Tozana mukilo yetoni na bato mutema mabe. Tuko mwa dunia inajaye watu wa roho mbaya. Un homme sans Jésus. Mtu bila Yesu Yaya. pendwa, Un homme. mtu Un être humain. kiumbe Sans Christ. bila Kristo C'est pire qu'un animal. ni mbaya zaidi ya mnyama. C'est une machine à destruction. Il y a destruction. Ni chombo cha uharibifu. Akosalela yo makambo. Anaweza kufanyia Yo vitu moko vandi boy. wewe pekee unaikala Olobi hivi. na zolota. Sasa niko na loto Toza réalité. ama ni kweli? Est-ce que mutu Je, mtu akosala moninga ne mutu boy? anaweza fanyia mwenzake Oui, mtu soki azana Yesu te. ndio kama hana Yesu Il est pire. iko mbaya. Mutu sans Jésus. Mtu bila Yesu Yaya mutu akosote. mtu asikudanganya. Tondi na mokilo etondi na bandoki. Hii dunia inajaa wachawi Na bato mitema mabe. na watu wa roho mbaya. Bato bazoi na mutu asali bango eloko te. Watu wanachukia mtu akufanya kitu, Bakoboma yo pamba. anaweza kuia bure, Osali bango eloko te bayini yo. hakumkosea kitu anakuchukia. Metena na mokili ya bongo. Sasa mudunia ya vile Il faut makolo na yo mibale ezala na nzambe. inafaa miguu yako mbili kwa Mungu, Etango na ozosambela. wakati unaomba Koposa na te kosala bofrande. usisahau kutoa Parce sadaka, que eza na pouvoir. maana ina uwezo, Eza na puissance. ina nguvu Ya ko preserver yo. ya Na kukuepusha batu mabe. na watu wabaya. Prière na ngai. Maombi yangu Que le Dieu na d'Emmanuel. Mungu wa Emmanuel, Place ozoka mongongo oyo. kwenye uko nasikia sauti, Nake kosambelela yo. enda kuombea Nzambe a preserver yo. Mungu akuepushe Na batu mabe. na watu wabaya, Malheur nyonso. mabaya yote Oyo eza en téléchargement. yenye iko natayarishiwa Likolo na yo. juu yako, Puissance. uwezo, L'onction. upako Ya nzambe. ya Mungu E preserver yo. ikuepushe. Amene na yo eza bien te. Amina kwa iko mzuri. Na lobi boye. Nasema hivi, Kuya nyonso. kila uwezo, Mabe nyonso. kila mabaya Oyo eza en téléchargement. yenye iko natayarishiwa Contre yo. juu yako, Contre vie na yo. juu ya maisha yako, Bana na yo. watoto yako, Musala na yo. kazi yako, Prière na ngai. maombi yangu, Zambo ya preservaka batu na ye. Mungu mwanepusha watu wake. Abatelela ngai yo au nom de Jésus. Anilindie wewe kwa jina la Yesu, Abatelela ngai yo au nom de Jésus. anilindie wewe kwa jina la Yesu, Loba na kompo na Yesu Kristo. tena kwa jina la Yesu Kristo. Malheur nyonso à venir. Mabaya yote yajayo Ekozala nile sans effet. itakuwa bila matokeo. Nyonso monguna azo prepare. Yote adui iko natayarisha Likolo ya vie na ngai. juu ya maisha yangu Ekosimba te. haitakamata. Au nom de Jésus, telema na place ozali ava tokota lelo. simama kwanza kwenye uko kabla tuingie leo. Yote. Pendo mtu asikudanganye. Yo kanisi nazana ngana likambo na mutu te. Wewe unawazia sina maneno na mtu, Me bato bazana makambo na yo yo yebite. lakini batu bako na maneno na wewe wenye hujui. Je vous dis la vérité. Nawaambia kweli. Ona kimaka na makambo. Mimi nakimbia kangu maneno. Ezana bato bazoluko na makambo. Kuko watu wako wanakutafutia maneno. Soko telemika kabalubi alingaka mutu na yote. Ukisimama tu hivi anasema hapendaki kichwa chako. Usale eloko te. Haukumkosea kitu. Wela kana eloko te. Hamufie Mais kitu. il t'aime pas. Hakupendi. Yo kutoko forcer yete alinga yo. Na hawezi mkaza akupende. C'est son droit. Ni haki yake. Mais yo. Lakini wewe Salaka nde na nzambe ya solo. kuwaka juu na Mungu wa kweli. Parce que tangu bakoya kobundisa yo. Ana wakati batakia kupiganisha. Nzambe a preserver yo. Mungu akuepushe. Oh alati nini? Ewa alivala nini? Tala modele yangu eza ata bien te. Ona modele yenyewe haiko mzuri. Ata bilatele yangu. Hata njoo kuvala yenyewe. Yende alati eza yote. Yeye njoo anavala haiko weye. Mutema mabe. Roho mubaya. Nde mokilio tozanga na yo. Njoo dunia kwetu kwa mimi na wewe. Ozwa mabe. Upate mubaya. Ozanga mabe. Ukose Ozala mubaya. kitoko mabe. Ukwe mrembo Ozala mubaya. mabe pe mabe. Ukwe mubaya pia mubaya. Maintenant mokili ya boy. Sasa dunia ya hivi. Soit tozana nzambe ya solo. Ama uko na Mungu wa kweli? Bien aimé. Pendo. Soko ozana nzambe te. Kama una Mungu. Batu ya mokilio. Batu ya dunia. Bakoki kolekisa yo na enfer na sala mokilio. Banaweza kukupitisha bure mwa hii dunia. Na sambelele yo. Na kuombe. Nzambe na ngai. Mungu wangu. A preserver yo. Akuepushe. Contre malheur nyonso en Na téléchargement. mabaya yote kona tayarishiwa. Likambu nyonso eza en téléchargement. Kila tatizo kona tayarishiwa. Nzambe na ngai abatela yo. Mungu wangu akulinde.
Loba mbele nzambe atombola yo. Sema amina, Mungu akuinue. Telema place ozali. Simama kwenye huko. Yo kangai. Nisikii. Nyonso na yebisaka yo. Vyote mimi nakwambiaka. Koma yango monisa yango bana nayo. Andika hivyo vionyeshe batoto yako. Loba papa loba nangabo. Sema baba aliniambiaka hivi. Nzambe akotika yote. Mungu hata kuacha. Nzambe aza fidèle. Mungu ni mwaminifu. Maboko no matalikolo. Mikono kwa pande juu. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu. Malheur nyonso à venir. Mabaya yote yajayo. Mabe nyonso. Kila mabaya. O bana na batu bazobongisa. Yenye banadamu bako na tayarisha. Likolo ya vie na ngai. Juu ya maisha yangu. Ekosimba te au nom de Jésus. Haita kamata kwa jina la Yesu. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono mbili juu. Oui. Ndiyo. Secret c'est la prière. Siri ni maombi. Mais avec l'offrande aussi. Lakini pamoja na sadaka pia. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu. Malheur nyonso. Mabaya yote. O eza en téléchargement. Yenye kuna tayarishiwa. Likolo ya vie na ngai. Juu ya maisha yangu. Échoué. Ishindwe. Ezala na musala. Iwe mkazi. Ezala na finance. Iwe muuchumi. Échoué. Ishindwe. Peta maboko échoué. Piga mikono ishindwe. Piga. Le feu. Échoué. Beta maboko échoué. Montre peli. Toute maladie en téléchargement. Tout malheur en téléchargement. Échec nyonso en téléchargement. Souffrance nyonso en téléchargement. Douleur nyonso en téléchargement. Le lot est échoué. Beta maboko yaya. Onote Jésus. Vanda place ozali. Ikala kwenye huko. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Force ya aimer. Nguvu za kupenda Eza na donner. ziko mkupana. Mutu akosote. Mutu asikudanganya. Oya linga kayo akokabela yo. Mwenye anakupendaka atakupatia. Ça je vous dis la vérité. Pale mimi nakwambia Soko kweli. moni mtalo solo ba je t'aime. Ukiona mtu anakuambia nakupenda. Pe akabela kayo te. Na hakupatiake kitu. Il ne t'aime pas. Hakupendake. Muto ya linga kayo akoki komi privé. Mtu mwana kupendaka anaweza jinyima. Pour que yo zala satisfait. Kusudi weye utosheke. Je vous dis la vérité. Nakwambia kweli. Asombi kamwa kamundele moko. Anauza kamundele kamoe. Me alobi yo lia. Lakini anasema weye kula hayo tu. Yo lia. Weye Ngana kula. kolia pondo. Mienda kula Des somo. choses comme ça c'est l'amour. Hein? Vitu vya hivi ni upendo. Maintenant la force de l'amour. Sasa nguvu za ile upendo Ezalaka na donner. zinakuwa mkupana. De force ya bolingo ezali. Njoo kwenye nguvu ya upendo iko. Eloko sala kamuru makasi. Keki na sio upendo kwena nguvu. Eza verbe donner. Ni msemo wa kupana. Maintenant. Sasa Yo. wei Eloko aliboso. kitu cha kwanza C'est de donner ta vie à Christ. ni kumpatia Kristo maisha yako. Mais tozana batua. Lakini tuko na watu Uliena nuba pesa Yesu bomo ina bango. bali kwanza bampe Yesu maisha yabo. Balingi na nubilo kwa Yesu. Banapenda kwanza vitu vya Yesu. Non, ça ne marche pas. Havitaendeka. C'est comme exemple. Ni kama Parce que mfano. premièrement c'est la vie éternelle. Cha kwanza ni uzima milele. Le reste kopesa mabisu. Bia vinabakia tutapewa. Le reste eza matabisi. Bia kubakia ni nyongezo. Mariage. Ndoa. Tout. Vyote Eza matabisi. ni nyongezo. Maintenant yo. Sasa wei Okomi na mamo ya zote kanguba. unafika kwa mama yako unauzisha kalanga. Olingia peso matabisi ya nguba avosomba nguba. Unataka kupe nyongezo ya kalanga akuonjeshe kalanga kabla uuze kalanga. Mais ça ne marche pas. Havitaendeka. Soko lingia bakisela yo. Kama unataka akuongezee, Somba nanu fufu. uza kwanza bunga. Ndo yebise mama kilia ye bakisela nga. Njoo mwambie mama kilia si niongezee. Mais nanu yo sombite. Lakini bado hauyauza. Mais comment ozolinga baba kisela yo? Lakini kivipi unataka bakuongezee? Parce que matabisi Maana nyongezo eza réservé na bato basombaki. imetayarishwa kwa watu waliuza. Osombi loso, Unauza mchele, olobi bakisela ngai. unasema niongezee kidogo. Kama ndadi. Yango akobakisela yo. Njoo maana Mais atakuongezea. nanu osombi loso te. Lakini hauyauza mchele. Olobi bakisela ngai. Unasema Non, niongezee. Nzambe eza Nzambe etere. Mungu ni Mungu wa faida. Soki omi pese pana ye. Kama unajitoa kwake, Ye pe akobakisela yo. naye atakuongezea. C'est très profond. Matabisi okozua. Nyongezo utapata. Mais mi pesa nanu. Lakini jitoe kwanza. Somba nanu. Uza kwanza. Ndo senga matabisi. Njoo uombe nyongezo.
esoki na no sombite Na kama uyauza, koluka matabiste usitafute nyongezo. parce que akopeso matabiste. Maana hata kupa nyongezo. D'ailleurs Kwanza, tangu tozalaka bana mike wakati tulikuwa watoto wadogo, okomona mwana azoteka nguba utaona mtoto kosha kalanga. olobi nionjeshe kwanza Unasema mekisha ngana. nisikie kama chumvi lingia ndani. Na ukisoki Mungu ekota kinakata. Soki oonji Kama unaonja, osombite haukuuza, bokubunda. mutapigana. Pourquoi? Kwa nini? Parce que oonji osombite. Maana unaonja na haukuuza. Mais soki osombi Lakini kama unauza, olobi niongeze. unasema Déjà un niongezee. commerçant si a gagné quelque chose. Tayari mchuruzi alishafaidia kitu, Akobakisela yo atakuongezea na isengo. na Parce furaha. qu'ayebi asi a gagné. Maana najua C'est comme alishafaidia. ça avec Dieu. Jo vile na Mungu pia. Soki topesi ye bomo inabiso. Kama tunampa maisha yetu, Topesi ye famille. tunampa jamaa, Topesi ye misala. tunampa kazi, Zambe nde akamba. Mungu jo Le aongoze. reste akobakisela Yevi biso. na baki Prière atatuongezea. nangai. Maombi yangu, Yo mutopesa nzambe bomo ina wewe yo. mwalipatia Mungu maisha yako, Le reste yevi na baki abakisela yo. akuongezee. Et Amen. parmi les restes, Na miongoni mwa à mabaki, ma qualité de l'homme de Dieu, kama mtu wa Mungu, nasengi reste ya mbongo, naomba mabaki ya na pesa, domaine ya finance, ungashi ya uchumi, nzambe abakisela yo au nom Mungu de Jésus. akuongezee kwa jina la Yesu. Est-ce que nani antimike nzambe akobakisela Je, ye? nani anaamini Mungu Mais atamwongezea? j'ai donné, na pesa nzambe bomo ina Nilipatia ngai. Mungu maisha yangu, Vie nanga eza nzambe, maisha yangu ni Mungu, kuvivre nanga eza nzambe. kuishi kwangu ni Le Mungu, reste akopesa. lakini vinabaki Kobanga atakupa. te c'est automatique. Usiogope, ni vya pale pale. Loba amen nzambe atombola yo. Sema amina. Mungu akubariki. Il est vivant, Il est ressuscité, il est ressuscité. il est vivant. Qui? Jésus, Betela Yesu maboko makasi. mupe Yesu makofi. Est-ce qu'on dit que nzambe akeko pesa yo le reste? Je, unaamini kama Mungu anaenda kuongezea? Telema place ozali. Est-ce qu'on dit yango? Je, unaamini? Simama kwenye huko. Nzambe Mungu akosolola kana yo kaka na nzela ya munoko oyo. atongeaka na wetu kwa njia hii kinywa. Je vous dis la vérité. Nawambia kweli, Nde nzambe akosolola na yo. njo Mungu atongea na wewe. Nzambe Mungu asololi anaongea na mwana. na mtoto, Mwana ye pa papa. mtoto anakia kwa baba. Papa obenga kingai. Baba, uliniita? Papa lobite. Baba sasa hapana, Azongi lisusu. karudia tena. Nzambe etilize kaka voix ya papa. Mungu akatumikisha tu sauti ya baba, Aye lisusu. kakia tena Epa ya Eli. kwa Eli. Est-ce qu'on benga kingai? Baba, La umeniita troisième fois. ya mara tatu. Nde Eli a comprendre. Njo Eli Que akaelewa nzambe azo utilize voix na ngai. ya kwa Mungu iko natumikisha sauti yao Pona kosolola na mwana. njo akuongea na huyu mtoto. Ayebi soko yo kivoa. Akaambia kama unasikia tena ile Yeba sauti, ete naza mosali na yo lobela ngai. useme Bwana, niko mtumishi wako, sema nami. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana, Nzambe akosolola kana bana na nzela ya moboti. Mungu ataongeaka na watoto kwa njia ya mzazi. Etika na rappelo yo lokomoko. Acha nikumbushe kitu Mama kimoja. moko lobe lui papa. Mama anasema, baba, Soki naza na bitumba. kama niko na vita, Soki na moni ona ba révélation na ngai. nikikuona mundoto zangu Nazozwa victoire. napata ushindi. Oui. Ndiyo, C'est ça l'alliance entre père et fils. njo agano kati ya baba na Parce mtoto. que Dieu utilise l'image, Maana Mungu anatumia picha, la voix sauti de son serviteur ya mtumishi pour wake vous parler. ili Yango na kukuongelea. lopi boy. Ndio maana nasema hivi, Na le reste. kwa vya kubakia Na matabisi. nyongezo Oyo nzambe fo pesa yo. inabidi Mungu akupatie. Prière nanga lokola mosali na ye. Maombi yangu kama mtumishi wake Pesa yo pe finance. akupatie pia uchumi. Na sampeli. Na mimi naomba Vina yo. maisha yako Ekosukela na mandisite te. haitaisha mkulombalomba. Suka ya vina yo. Mwisho wa maisha yako Okozala stable spirituellement. utastawi kiroho Okozala stable na financièrement. utastawi kipesa. Boya pambolaka. Mungu anabariki yako, Apambola yo. akubariki, Tombola yo. akuinue, Pesa yo bozu. akupe utajiri. Continue amen. Kama nasema amina, Kolata nzoto na inenda vina kwa yo. mwili kwa maisha yako. Est-ce que mutu moko azondima? Je, mtu mwana amini Que nzambe azosolola na ye. kama Mungu iko naongea naye, Alobi na vina yo. asema na maisha yako, Okokufa pauvre. utakufa maskini. Malgré les combats. Ijapokuwa Il vita, est Dieu qui élève. Mungu anayainua, Ake kotombola yo. anaenda kuinua. Telema place ozali nzambe atombola yo. Simama kwenye huko, Mungu akuinue. Telema. Simama. Est-ce que ozondima ngo? Je, unaamini? Hein? Unaamini? Ozondima ngo? Je, unaamini? Ukasete nzambe okenda kolamusa bonke. Uliwazia Mungu atenda la mwisha bonke Ou bien okenda kolamusa Tibi Joshua. au atenda la mwisha Tibi Joshua mukaburi? Te. Hapana.
Nzambe koluka Amerika moko boy te. Au Mungu atatafuta Marekani mwevi? Hapana. Nzambe kuitilize munoko yo. Mungu atatumia hii kinywa ya dadi Pour tu vous parler. ili kukuongelea. Yango Nzambe lobi na yo po. Ndio maana Mungu anakuambia hivi. Quel que soit le combat de ta famille. Haijalishi vita ya jamaa yako. Nzambe akeko pambola yo. Mungu anaenda kukubariki. Amen. Loba mene la tanzoto. Sema amina ivae mwili. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Tellement place tozali. Simama. L'offrande. Sadaka Ezana pouvoir. ina uwezo, Ezana puissance. ina mamlaka Il y a préservation ya ukingo contre un malheur à venir. kwa mabaya yajayo. Un malheur à venir. Mabaya Tellement yajayo. place tozali. Tellement Simama place tozali. kwenye uko, simama. Soki Nzambe aponi yo. Kama Mungu anakuchagua Automatiquement aux béni. pale pale uko mubarikiwa. Je vous dis la vérité. Naambia kweli. Si Dieu te choisit, Kama Mungu anakuchagua, si Dieu t'appelle, kama Mungu anakuita, automatiquement aux béni. pale pale uko mubarikiwa. À tous en l'autre côté. Hata huna kitu, Dès que kaka Nzambe a localisé yo, kisi tu Mungu alikutafuta, Nzambe aponi yo, Mungu anakuchagua, aux béni. tayari uko Eza mubarikiwa. likambo atan. Ni habari ya wakati. Come on daddy, come on. Loba na zapeni. Sema niko mbarikiwa. Mene na yo eza biete. Amina kwa iko Loba mzuri. na zapeni. Sema niko mbarikiwa. Oyebi pourquoi oza béni? Unajua kwa nini unabarikiwa? Soki Nzambe aponi mutu. Kama Mungu anachagua mtu, Cet homme-là, c'est un homme béni. ule mtu ni mtu ambaye amebarikiwa. Tengo zawa. Kisha kwa Yo za mupambo mi. wako mbarikiwa. Eza keso ya temps. Ni habari ya wakati. Timela ngai. Niamini, Mikolo zoya. siku zijazo Okokanisa maloboyi. utakumbuki maneno. Nzambe akotombola yo. Mungu atakuinua Koleka ba membre ya famille na zaidi yo. ya wanamemba wa jamaa lako. Nzambe akopambola Mungu yo. atakubariki Koleka bana ya generation na zaidi yo. ya watoto wa kizazi chako. Azomona nkolo. Niko na Bwana Kokotisa yo na gloire ya si. kukuingiza mutukufu ya mpya. Neta pa moko liboso. Piga hatua moja mbele. Soki Nzambe aponi yo oza nani? Soki Nzambe aponi yo oza nani? Naza beni. Tunanga nini? Nini papa? Nzambe atiki basi ya ministre. Mungu anaacha Basi ya ba ministre. wanawake wa mawaziri, Atiki basi ya ba généraux. anaacha wanawake wa majemadari, Atiki basi ya ba millionnaire. anaacha babibi ya matajiri. Nzambe akeko pona veuve. Mungu akaenda chagua mujane, Muto ya kufela mobali. mtu mwenye alishafisha Bwana, Azana muto akosunga yete. hana wa kumsaidia. Te Nzambe akeko pona ye. Cho Mungu anamchagua Aliesa mosali na ye. akulishe mtumishi wake. Est-ce que Nzambe na bon Nzambe na yo? Je, Mungu katika umungu wako Omonaki ba millionnaire na mboko yote. au kwenda matajiri mwa hii mwingine? Omonaki ba riche na mboko yote. Au kwenda matajiri mwa hii mwingine? Mais pourquoi ozokendo pona un veuve? Lakini choni unaenda chagua mjane Pour que aliesa mosali na yo. usudi akulishe mtumishi wako. Nzambe na zote. Mungu mweniko na ubii Aponaka biloko eza faible. anachaguaka visaifu Pour que rentre yango fort. usudi avifanye vikwe na Je nguvu. déclare ce soir. Natangaza jioni ya leo, Malgré ta faiblesse. ijapokuwa udhaifu wako, Nzambe aponi yo. Mungu Pour que amekuchagua rentre yo ili fort. akufanye mwenye nguvu. Kama Loba dadi. eya. Sema ye Bwana, Asa fort. niko nguvu. Nzambe abona kingai. Mungu aliniona Na bolembu na ngai. udhaifu wangu, Na kopekeye na ngai. kukukumisha Na yangu, likukuma na ngai. kikukumishi kangu. Atiki ba intellectuel. Anaja wasomi, Atiki ba lutu baloba kabie. anaja wanasema mzuri, Meponi ngai. lakini amenichagua Faiblesse na ngai. udhaifu wangu. Ayebi tina. Anajua sababu. Beta pa moko liboso. Piga hatua Loba mbele. ayebi tina. Sema anajua sababu. Oyo atiki ba riche. Mwenye anaja matajiri, Atiki ba marié. anaja wanandoa, Akeko pointe veuve. aenda chagua mjane. Ha, Veuve pauvre. mjane masikini tena, Veuve asane lokote. mjane mwana kitu. Nzambe alobi na mosali na ye. Mungu ambia mtumishi wake, Na zwi mutu. nimepata mtu Oyo akoliesa yo. hata Me kukulisha, mutu ango nani? lakini mtu mwenye Si nani? Dieu te choisi. Kama Mungu Tu anakuchagua es déjà béni. tayari uko Na mbarikiwa. yako déclarer likolo na yo. Tangaza juu Yo yako, zamo pona. wewe mchaguliwa, Opambo mateja. ulibarikiwa tayari, Okokufaka pauvre. hutakufa maskini. Nzambe apona kabiloko ya pamba. Mungu anachagua vitu vya bure bure, Chose faible. vitu visaifu, Pour que rentre yango fort. usije vivae vikwe na nguvu. Come on daddy. Nzambe alukaka. Mungu anatafutaka Biloko yo bato baza humble. vitu batu wanyenyekevu, Pour que ae
élever bango. kusudi awainue. Et na yeko déclarer na poko lelo. Tangaza jioni ya leo, Malgré ta faiblesse, ijapokuwa udhaifu wako, Nzambe pona yo. Mungu Pour te alikuchagua rendre yo ili fort. kufaini kuwa na nguvu. Ekala mingi te. Karibuni Okeko kamusa mokili. utashangaza dunia. Mais pourquoi bakokamwa? Kwa nini Parce que watashangala? bayeba ki oza faible. Sana alichuka msaifu, Oko resiste te. hautaweza. Crise eza makasi. Ukosefu iko nguvu, Oko kima mboka. utakimbia mji. Mais na yeko déclarer. Takia tangazo, Oko kima mboka. hautakimbia mji. Amene na yo eza bien te. Amina kwa iko mzuri. Pasanga amene na te mala. Nipi amina nihubiri vizuri. Pourquoi veuve? Kwa nini mjane? Pourquoi veuve? Kwa nini tu mjane? Oya za faible. Mwenye ni mzaifu, Sans ressources. bila mapato, De Nzambe aponi. ndio Mungu anachagua Aliesa musali na ye. akulishe mtumishi wake. Je crois même prophète. Na wasi hata nabii Tango amona ki veuve. saliona mjane. Alobi Nzambe ozana makambo ya yoka. Sia Mungu huko nabii yako kabisa. Aibisi Nzambe atindi ngai. Kaambia Mungu amenituma Epana hiyo. kwako Olie sangai. unikulishi. Veuve apese na numai. Mjane akomba kwa Mai mai. eza ya pamba. Mai ni ya bure. Ameli mai. Alobi te mai te. Kakunya mai, mai haitoshe. Lamba. Piga Nalia nanu. nikule kwanza. Mais veuve alobi nazane lokote. Mjane anasema sina kitu. Natikali na koni mibale. Nabakia na kopo mbili. O natikali na ngo. Yemi nabakia nayo. Te ya suka. Jo ya mwisho. Nalia na kufa. Nikule Cela nikufe. veut dire eza repas ya liwa. Ni kusema ni chakula ya kifo. Prophète alobi. Nabii akasema Lola eponi yo. mbingu imekuchagua Ozala partenaire na ngai. uwe msaidizi wangu. Malgré ozane lokote. Ijapokuwa Oyo una kitu osana ngo. yenye uko nayo, Donne ça comme une offrande. ipande sio sadaka. Nalia na tonda. Nikule nishibe, Après. kisha Nzambe akomi occupé na yo. Mungu atahusika na Cela wewe. veut dire quoi? Kusema nini? Cela veut dire quoi? Hiyo inasema nini? Soko saleli. Kama unatumikia, Usali ya Nzambe ya solo. kama unafanyia mtumishi wa Mungu wa kweli, Nzambe na ye. Mungu wake Akosalela yo pe. atakutendea pia. Petela Yesu maboko maboko. Muombe Yesu makofi Alobi makubwa. pesanga na Asa ya. nipe kwanza nikule, Aprenga kolia. kisha mie kula. De yo. Njoo wewe, Nzambe nanga kokarisa yo. Mungu wangu atakukumbuka. Makambo yesalemi. Mambo yenye yalifanyika Na mboka ya bapagano. mwinchi wa wapagani, Ce n'était pas en Israël. haikukuwa Mwisraeli, Une païenne. mupagani A obéi. akatii, Apesi mosali ya Nzambe. akapatia mtumishi Nyonso wake. azalaki nango. Vyote alikuwa navyo, Mais prophète wana. lakini yule Na nabii mitie na pona ye. najitia kwa, Azaki na makasi mingi. alikuwa na mambo magumu magumu sana. Aliye. Kakula Mwana zotala ye. mtoto kwa namwangalia Na mama. na mama Ayokili bango mawate. hakubasikilia huruma, O mujane na yatima. Aliye liboso mujane na yatima. akakula mbele ya mjane na yatima. Mujane azotala ye. Yatima azotala ye. Prophète ali atoti. Veve iko namwangalia, orfele iko namwangalia, anakula anashiba. Etango asilisi. Na sali malisi L'obéissance. utiifu Ya mwasi oyo. ya huyu mama Esali. ikafanya Liwenga kikoya. Dans les jours à venir. kifo kyake likuja msiku zijazo. Nzambe a préservé ye na yako. Mungu Et akamwepusha Bible naye. lobi. Biblia inasema Fufu. bunga mafuta Ekatana tela ndako na yo. haikuisha mnyumba yake, Azalaki kolia. alikuwa anakula Ezobakisama. Cela inaongezeka. veut dire. Ni kusema L'offrande. sadaka Ezana mystère. ina siri Il y a multiplication. ya kuzidisha Na addition. na Je kuongeza. déclare ce soir. Natangaza jioni ya leo, L'esprit à soustraction. roho ya kupunguza, Esprit à roho ya soustraction. kupunguza Lelo ezotika yo au nom de naenda Jésus. kuachilia kwa jina la Yesu. Esprit à division. Roho ya kukabula Lelo ezotika yo au nom naenda de Jésus. kuachilia kwa jina la Yesu. Maboko mibale likolo. Mikono mbili juu, Tombola maboko mibale likolo. inua mikono mbili juu, Loba aya. sema ya Bwana, Esprit à soustraction. pepo ya kupunguza, Ya division. ya kugawanya, Napengani yango. naifukuza Finance na ngai. uchumi wangu, Vina ngai. maisha yangu Ekozala divisete. haitagabuliwa, Ekozala soustraite. haitapunguzwa. Nazana mystère. Niko na siri Ya multiplication. ya kuzidisha Na addition. na kuongeza. Soki multiplication ezate. Kama kuzidisha haiko, Addition yako. kuongeza kuya. Loba aya. Sema ya Bwana, Lelo. leo Esprit nyonso. pepo yote Ya soustraction. ya kupunguza, Ya division. ya kugabula, Pima. toka Pima. toka, Pata maboko bebana. piga mikono, fukuza hai, Esprit itoke nyonso. iende. Il y a division, il y a soustraction. Lelo epela moto. Esprit nyonso. Oye telemaka pona ko soustraire, pona ko diviser. Lelo epela moto, epela moto, epela moto. Beta maboko. Baluka na gauche.
Baluka na droite. Monte peli. Esprit nyonso ya soustraction. Onote. Jésus. Mapoko matalikolo. Ikone pande juu. L'abondance. Utele. Ezo ya na obéissance. Inakuwa kwa utiifu. Zambe yako bimela yo. Mungu anaweza kutokea. Alobisa la boy. Anakuambia fanya hivi. Obéir. Ti. Koloba tenzambe nengene notiki ba patron. Usise Mungu aya njoo naacha batajiri. Ngando yo koloba. Mimi njoo nakiambia. Zambe aibi pourquoi? Mungu anajua juu ya nini? Aye koloba na yo veve osane lokote. Anakia sema na wewe mjane na hauna kitu. Zambe alingia preserver yo. Mungu anataka kuepushe Contre malheur à venir. na mabaya yajayo. Soki Zambe alingia mema mutu na abondance. Kama Mungu anataka bebe mtu muraha, Atestaka l'obéissance ya mutu. anapimaka utiifu ya ule mtu. Zambe akosolola na yo. Mungu anaweza ongea na wewe. Soa boye sala boye. Kamata hivi, fanya hivi. Cause resisted. Usibishe. Un jour toza ba locataire. Siku moja tulikuwa wapangai. Zambe ayebisi ngai. Mungu akaniambia, Soa mbongo nyoso sana ndako. kamata franga zote uko nazo munyumba. Kendo somba instrument église. Wende uze vyombo vya kanisa. Nakomi na ndako. Kafika kwa nyumba. Nabisi mama. Kaambia mama, Zambe ayebisi ngai. Mungu ameniambia Nazwa mbongo nyoso. nikamate franga zote Nasomba ngo instrument. niziuze vyombo vya kanisa. Aboite. Hakukatala. Nake nasombi instrument complet. Nikenda nikauza vyombo vyote vya kuenea. Toke topesi. Tukenda tukavipana. Après kopesi. Kisha kuvipana, Inaneleki. mwaka kapita. Nzambe akamwisa biso. Mungu akatushangaza. Prière na ngai. Maombi yangu Okota na abondance. uingie muraha. Loba aya. Sema ya Bwana, Esprit ya sécheresse. pepo ya kukaukiwa Nake kolonga yango. naenda kuishinda. Nzambe akosolola na yo. Mungu anaweza ongea na wewe. Yo ndo komanda kolatisa pasteur. Wenjo anze valisha mchungaji. Okuti kapitale na yo ya $300. Unakutana mtai yako ya dola 300. Na kosombela papa elamba nini ya kolata. Ndauzia dadi nguo gani atavala? Tosa. Ti. Nzambe aponaka ba faible. Mungu anachagua kwa wadhaifu Akomisa bango fort. awafanye bakwe na nguvu. Nzambe alokotaka ba humble. Mungu analogota wanyenyekevu, Atombola bango. anawainua. Nzambe amonaki batu nyonso. Mungu aliona watu yote, Me aponi veuve. lakini akachagula mjane. Nazo déclarer. Niko natangaza Mikolo ya mutu moko. juu ya mtu mmoja Oyo aza faible. mwenye ni Na mdhaifu. poko lelo. Jioni ya leo Nzambe na ngai. Mungu wangu Akeko rendre yo fort. naenda kufanya ukwe na nguvu, Et il m'a dit. na aliniambia Nakeko tombola. naenda kuinua Une nouvelle génération. kizazi Et kipya. prière na ngai. Na maombi yangu Zala parmi batu bako recevoir grâce. kwa miongoni watu watapokea neema. Loba aya. Sema ya Bwana, Lelo moto zopela. leo moto tawaka. Esprit ya sécheresse. Pepo ya kukaukiwa, Bokauki. ya kukaukiwa Na finance. uchumi, Nazopenga na na yango. kufukuza, Nazopenga na na yango. kufukuza, Nazopenga na yango. na ifukuza, Nazopenga na yango. na ifukuza. Dans esprit ya Fukuza sécheresse. pepo ya kukaukiwa. Pata mapoko. Piga mikono, Pata makolo. piga miguu. Esprit nyonso ya sécheresse. Esprit nyonso ya manque. Ya mokauki. Lelo epela moto. Lelo etika yo. Na novembre. Na décembre. Na kokota 2024. Ezotika yo. Moto. Moto. Esprit de sécheresse. Esprit de manque. Moto elanda yo. Le feu. Esprit à mokanki. Esprit à sécheresse. Esprit à pauvreté. Lelo. Moto tumayo. Moto tumayo. Tikozina. Jésus, Loba na kompo na Yesu Kristo. sema kwa jina la Yesu Kristo, Napengani esprit ya bokauki. nafukuza pepo ya kukaukiwa Na vie na ngai. mu maisha yangu, Na ntaku na ngai. mu nyumba yangu, Na ba relation. mu urafiki, Na finance. mu uchumi. Pima. Toka, Pima. toka, Pima. toka, Pima. out, Pima. out. Na kompo na In Yesu. the name of Jesus, Pengane sécheresse. fukuza ukame, Sécheresse. Na boutique na yo. Okomosanga takutuka kokame na yo. Okauki ekoti makasi. Oyokana monimona bokauki. Pengana yango. Pengana yango. Chanson les feux. Pengana yango. Eta maboko. Bengana. Esprit à sécheresse. Bimana vie na nga. Binana libota na nga.
Je te chasse. Venez. Moto. Bengozo Samela. Esprit nyonso. Yes, sécheresse. Jésus. Maboko etalashare. Mikono elekea madhabahu. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Bokauki. Kukaukiwa Spirituellement. kiroho Na prière. mu maombi. Lelo na zopenga nako. Leo niko na kufukuza. Maboko ele kabutu. Mikono ipite kichwa. Ozo sambela. Utaomba Pona ko sambela. juu ya kuomba. Mais mikolo komi na difficulté kokota na profondeur. Lakini zisikulisha kwa na matatizo ya kuingia kilindini. Ozo sambela et tu sens la présence de Dieu. Ambako utaomba na unasikia uwepo wa Mungu. Ozo sambela na posa ya kokata ezate. Unaomba na hamu ya kuacha kuomba na kosa. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu. Vitumba nyos. Vita yote Yako kausa ngai. ya kunikausha Spirituellement. kiroho Ekwa ya kufa. ianguke ife. Cheseresse spirituelle. Kukaukiwa kiroho Napenga niyo. na kufukuza. Napenga niyo. Na kufukuza. Napenga niyo. Na kufukuza. Penda maboko Piga pengana. mikono fukuza. Penda maboko pengana. Kende. Sécheresse. Nabenganio. Est-ce que tu peux prier? Sala yango bien. Sala yango bien. Sambela bien. Pengana mokauki. Pengana yango na kompo na Yesu. Moto. Beta makolo. Sécheresse nyonso. Na vie de prière. Sécheresse nyonso. Ya kolinga Nzambe. Sécheresse nyonso. Ya kosalela Nzambe. Na poko ya lelo. Epela moto. Esprit nyonso. Oyo iba yo soif. Oyo iba présence Nzambe. Na ndaku na yo. Na chambre na yo. Na vie na yo. Lelo pengana yango. La sécheresse dans la prière. Lelo. Ekene. Pengana. Jésus. Tapa moko liboso maboko etala hotel. Piga hatua moja mbele. Loba eya. Sema ya Bwana. Naligi na vivre exception. Nataka niishi zaidi Lokola veve a Sarepta. kama mjane wa Sarepta. Sécheresse. Kukaukiwa Oye ko frappe Congo. yenye tapiga Kongo, Oye ko frappe province. yetapiga hili jimbo, Oye ko frappe Afrique. yetapiga Afrika, Oye ko frappe monde. yetapiga dunia. Ezala na domaine nini? Iwe kwa ngazi gani, Ngana kozala na abondance. bienda kwa muraha. Eloko ye ko poma ba mususu. Kekitaua wengine, Kaye ko tombola ngai. ndiye taniinua. Na ko vivre qu'en généralité. Sitaishi vya watu yote, Vina ngai kozala exception. maisha yangu itakuwa ya kipekee. Loba eya. Sema Bwana, Nake komi en sortie. naenda kutoka, Zalo ye ko boma ba mususu. jale taua wengine, Kaye ko poma ngai te. ndiye itaniua. Maboko etala chair. Mikono elekee madhabahu, Maboko etala chair. mikono elekee madhabahu. Tango ozosambela sujet oyo. Sasa uko naomba iombi, Ozosalela ngo pe offrande. na unaiomba pia na sadaka. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu, Bokaukia ba mususu. kukaukiwa ya wengine, Ya ba voisin. ya majirani, Ekozala ya ngai te. haitakuwa yangu. Tango bazolela. Sasa bako nalia, Nakolela na bango te. ya sitalia nao. Po Nzambe apona ngai. Juu Mungu alinichagua, Naza deja peni. tayari niko mbarikiwa. Eya. Bwana, Oyo nazosala. yenye niko nafanya Eke ko preserve ngai. inaniepusha Contre malheur. na mabaya. Oye koya na musala. Yetatokea mukazi, Oye koya na quartier. yetatokea Oye mukata, koya na mboka. yetatokea mumuji, Ekokomela ngai te. haitanifikia. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu, Au nom de Jésus. kwa jina la Yesu, Puissance nyos. kila uwezo Ya destruction. ya uharibifu Ekomona ndaku na ngate. haitona nyumba yangu, Ekomona musala na ngate. haitona kazi yangu. Pata maboko ekende musika na Piga ye. mikono ene mbali na Pata wewe, maboko ekende musika. piga Sécheresse. mikono ene mbali. Okomona musala na ngate. Okomona business na ngate. Okomona avenir na ngate. Lelo. Eloko oyo. Ekokomela ba mususu. Ekosimba ngate. Calamité. Sécheresse. Famine. Oyo
oyo ekokomela bamosusu ekosimba nga te ekomona nga te. Je chasse la sécheresse, la famine. Kukaukia fika mukasa. Kwa jina la Yesu. Okokota na vina nga te, okokota na liboto na nga te. Oyo ekokomela bamosusu nakozala exception, nakozala exception. Oyo ekosimba bango ekosimba nga te, bakosimba mbongo na nga te, bakosimba misala na nga te, bakosimba business na nga te. Moto, moto, je serai une exception, je serai une exception, je serai une exception en novembre, une exception en décembre. Jésus. Maboko etala shere na pambola yo. Mikono leke mazaboni kubariki. Nazo sambela la yo exception. Niko na kuombea utofauti. Makambo ko komela ba mususu. Bienye vitafikia bengine. Yo ko vivre angote. Wewe hautaviishi. Yaya. Pendo. Tangu nyoso zo sambela. Wakati yote utakuwa ukiomba, Saint-Esprit Allah kisayo. Roho Mtakatifu akufundishi De faire toujours une offrande. mara yote kutoa sadaka. L'offrande. Sadaka Ezana pouvoir. ina mamlaka, Ezana puissance. ina uwezo Ya ko preserver yo. ya kukuepusha Contre malheur à venir. na mabaya yajayo. Lokomo koko sale la nzambe. Kitu kimoja zafanyia Mungu. Bandako bafose ziki. Manyumba za vajirani zinalungula. Ekomi pembe nanda kuna yo moto esi. Saa moto inafika karibu ya nyumba yako inazimika. L'offrande. Sadaka. L'offrande. Sadaka. Aksida batu nyoso bakufi. Ajali watu wote wanakufa. Mwana na yo abimi rescapé. Mtoto wako anatoka bila Une tatizo. offrande que tu avais fait. Sadaka yenye ulitoa Ne néglige pas. usizarau. Ils ont un pouvoir, une puissance. Ina uwezo na mamlaka Ya ko preserver yo ya contre kukuepusha malheur à venir. na mabaya yajayo. Et l'offrande. Na sadaka Ekosala batu nyoso bazolela. inaweza acha watu wote banalia, Parce que chaque élévation a un secret. maana kila kuinuliwa iko na siri. Kolula kamutulibanda te. Usiweze tamani mtu kwa nje. Omoni ndenge ya bongi tikanasa la lokola ye. Unaona kisa anafanikiwa na mimi nikwe saa Oyo yeye. mi secret ya kobonga na yete. Pendwa, je, haujui siri ya kufanikiwa kwake? Batu basako mona mama oyo. Watu walikuwa wanono mama, Biloko kolezo sila te. chakula iishe, Me bayeba ki secret na yete. lakini hawakujua siri yake. Un jour, Siku moja il a obéi à la voix de Dieu. akatii sauti ya Mungu. Mutu azalaka facile. Pona mutu azalaka facile apesa biloko izangitina. Mtu anakuwa mwepesi kupana vitu vyenye havina maana, Mais les choses qui coûtent, lakini vitu vya gharama kubwa epesa mela mutu nyonso te. haipewi kwa kila mtu, Mais na kati nokoki ko décider. lakini ndani yako unaweza amua, Mutu kanange ekomela offrande te ya koleka nzambe. gari yangu haiwezi kunywa sadaka ya kupita Mungu. Ma voiture. Mugari Natie essence ya 1.7. natia essence ya 1.7 1 litre. litre moja 1.7. 1.7. Nzambe na memeli 2000 francs. Mungu nambebea 2000 francs. Bongo te. Hapana vile. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono nikubariki. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono nikubariki. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono nikubariki. Makambo na yo sayo nzambe lubaki na yebisa yo. Bienye niko nakwambia, Mungu aliniambia nikwambie. Moko bisinga papa. Mwaniambia baba, Nazoyo kana pambola yo. niko nasikia nikubariki. Yebisa ngana peso kombi. Niambie nikupe ngapi? No adeza piège. Ile si ni mtego ile. No bio yo nzambe ayusio ndo pesa. Nikamwambia ile yenye Mungu anakuambia njoo nipe. Mengana koloba te. Mie sitasema. Soki mutu akomi na niveau wana. Kama mtu anafika kwa ile ngazi, Nzambe visite ye. Mungu amemtembelea. Nzambe visite pe yo. Mungu akutembele na wewe pia. Osalela nzambe. Osalela nzambe. Ufanyie Mungu Financièrement oza stable. kipesa, utolee Mungu na kiuchumi unatulia. To moni sabato oyo. Tuonyeshe aba watu Ke biso. ya kwamba sie, Quelle que soit la grandeur. haijalishi ukubwa, La prière c'est une alliance. maombi ni agano. Loba mene nzambe atombola yo. Sema amina, Mungu akuinue. Telema na pambola yo. Simama nikubariki. Simba offrande na yo contre esprit de mort. Kamata sadaka yako ya kupinga pepo ya mauti. Lobi jeudi ya kava tambule beti kovanda ndakute. Kesho siku ya ine kuya mbele, hata mvula inyesho usibakie kunyumba. Endimela ngai. Na uniaminie, Nzambe ake kuvisite yo. Mungu anaenda kukutembelea. Dollar
dolari hii osimbango utazigusa. moko na sakole la kiesa fait 8 mois. Mwa walimutabiria kumepita miezi 8. Lelo lisakole ko kisami. Na pesa kia avec ba détail. Nilimpatia na uchambuzi yote. Na bieko sala boye. Kambia vitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Tangu ko kisema lobi papa eske toko rapporter. Sabi litimilika na sema baba je hatuwezi bihamisha. Kaka ndenge na lobaki. Vile tu nilisema. Yope. Na wepi na declare que la vie na yo natangaza juu ya maisha yako ukenda mabelete hautazikiwa sakina no simbi mbongo bandeko na yo basimba bila uyagusa pesa za bandugu yako abayagusaka. Amen. Loba amen. Sema amina. Osimbango utazigusa. Amen. Zambe akotombola yo. Mungu atakuinua. Na ministeri na ngai huduma yangu okopesa 10 ya 100,000 utapana 110 ya 100,000 okopesa 10 ya 1 million utapana 110 ya milioni 1 okokoma na niveau utafikia ngazi opesa ka 10 ya mbongo te au panake tena cha 10 ya okopesa ngo ya chèque unazoipana kukartasi na ya virement na ya kuhamisha ivae mwili kwa jina la Yesu. Amen. Niveau ni mahatua okokoma wana utafika pale. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono nikubariki. Na teiba be sambelaka zalaka pena mbongo. Ombaka pia na uko na pesa. Prière na ngai nzambe apambola yo. Maombi yangu Mungu akubariki. Soki lolo kokota. Kama mbingu utaingia. Mbongo eza nini? Franga ni nini? Atobali na nutezala na mbongo. Hata au yao wakuwa na pesa. Loba amen. Amen. Maboko mibale likolo. Mikono mbili juu.